Borok munchu bai munchu no si kok rok banglaio hwnwi khwnamani, tabuk khai aswk bai se bathakliya. Mwtai bai mwtai sudu se kok rok banglai sio. O rangni bagwi mwtaini mungwi kok banglainai rokno ang belai khaino jolio. Nongno manjak khe mai khe rw bunai nongno aswk khe rwnai. Hai dolrok, norok jotono lamsugo Sapung Entertainment YouTube channel o. Tabuk hinkhe sak sakno raja hwnwi gosiwi public rok bai musuk swi kutuk tei kutukjagwi tongo. Bador masni swi dagrilaima bwtwino nwngjak o khoroksa bura. Hinkhe chwng bisi kokno guri gwthang khai salaiya karwi o swi dagrijak bwtwi nwngjak burano norok khaiba comment tei kutuk laidi, ang khaiba video tei kutuk sinai hwnwi video no chengwi rilai sinai. Tini ni chwng Tripura rajyoni o hayung hani bubagra Maharaja wngkha ang si. Nwng hai musuk bwchwlwi matha khara bura da o hayung hani raja? Bo borok nwng hai ordek kobor ordek kaham borok rokno raja hwnwi gosir naharna hino. Ang nwng hai borokno tamo hina muchung saida man? A twi si hina muchungo. Nwng nini a kobor bokhorok bai sak sakno raja hwnwi gosir naharma bai bui nono raja hinya bwle. Atwi saichung saichung raja hwnwi gosir nahar mankha hinkhe ba o ha sakao raja bwswk bangkhamu nwng saida man? Ganja nwng nwngwi bokhorok nosto wngkha hinkhe nini a bakpar tomung rokno social media o phaiwi share khaipai ta na. Saimano dadu, chwngbo saimano nwng already khaksa kobor wngjak hwnwi. Bo o ostrono nini yago hakhe sok phainai hi ano age ni sasokjak. Ek dino sajak bo prai tangni the 25, 26, 27 bosorni swkango. O hayung ha sakao kebo raja chamaya nwng masa si singhason achukmani ano sai rwmani baikho tongo, o baikho tabuk nang phaikha da? Nang phaikha tabuk. Nwng tangwi le imango sapaijakya tongna hino, daily se ganja kephek, chuwak kephek kai, nijini longi langa thar khaimaya swtwi satai kupuruwi chuwak kephek kai thu hinkhe ba o imang bo abul tabul no nukbai sinai bwle, yakung yak suwi kwthar kai thukai se o imang rok bo kaham kaham nuknani haya da? Nwng khe yakung yak suna kai bachirigadi, phung aimani mwkhang se suya na mwkhang. O raidang khe nwng buphuru mankha? Omo naphaimani prai der bosor wngkha na. Bo tabuk wansugwi tongkha na, mo ganja nwngna muchungma ahai liya, mo biyang biyangni phaiwi kok swng tongkha hino oro hwnwi. Control o tongo de, dadu, control o. Ari borok thangkha hinkhe nwng nwngdi ba, khi kha kuprui nwng man bwle aphuru. Bini mwkhang se naina ba mwkhang, bador maso swi rilaima bwtwi nwngjak hai wngwi tongo. Aswk se mwtai mano hwnwi acting khaina muchungkha hinkhe, kisa ri rok kaham khe chumbwi khaidi ba. Tupi kaisa thubui, risa kaisa twiwi, khum kainwi kaitham sak sakno mala subui kanwi, segun bedek kaisa twiwi, buini net kwcham khaui twikhaino mwtai mannai wngwi thango haida. Nini o kokno khwnaui ang belai khaino wanao. Chini o Tripura o aswk khe mwtai mannai bangkha, norokni o kobor kobor kokno khwnaui baksa baksa kubui kubui mwtai mannai rok phano se bisas khaijak bai liya. Ako tei bwdwi khe bisas khaijak bai sinai hino, bini bo ha bisingtwi pathor kok phu, bo bo phone khaiwi montro sahorjak phu. Borokni a kok khwnama bai se sun sun naitugwi thangwi nokni kariui kadulwi tangna muchungo hai si. Borokni o video no social media o publish khai rikha hinkhe aswk khe views phaio. Borokni o views phaimano nugwi borok hai sak sakno wansugwi tongtina, ano kubui hinwi no bui nailai khna hwnwi. Bui norokno abo kubui hinwi de nailai ba, mo borokni kobor swlwk oro phaiwi nang nungya kok sai tongphaikha hwnwi si naio kwpal. Sabo rw phai nono? Omo. Boro man? Swba bo yaphai rw phaikha, ano sudu phone khai sakha. Nwng o phone number boro manlang hi swngmani. Khoroksa bura khe phai, khorok ri soja khe, omono boni jinis Lamprao o phai na phaidi. Swngkai chini borok munchuni joto borokni number si manya gwja. O mwtai khai o burani number bwtwi khe mankha hino. Ang belai kheno confuse. Puila khai bo sao bini a lathano swba bo yapharwi riphaikha, bo saimaliya hwnwi. Last o khai bono bo taisa sai rio, bura khoroksa pakuri kwchak thubui bono ri riphaio hwnwi. Nini o mwlang mwlang kokno chwng khwnai maliyo, kok sana khe kisa line khe sadi. Twma jinis bini ni manwi no roi ma roi nai phuk bo twma bui se khe bo. Ang to nukya kho, samaya kho, kintu je nwng mama no tobai rw phai di saui. Rw khe no bo ai khe kubui thik time, thik time somoio phai. Omono raidangno ano yapha bai khe botok khe khulumwi uklok mwkhang khe phirok thang paiwi swba bai yaphai rwo ta koini koi mwkhang sini lailiya. Nwng le online twi manwi order khaina harmano se kisa swk copy khlai khe na? Ai siri siri call khaiwi tunwi riphaima da, nwng a borokno siniya, nwng ba mokol makal si philwi rijakna nai bla. Ihi, aswk si nwng rang puisa ajina hinkhe ba mwtaini mungwi thokiwi rang ajina nangya bwle. Rang ajina lama kwbangma no tongo. Nwng to bura to wngkha, bata rok to mankha na, hinkhe nini o batani rang bai nwng ma chama rok bai puso keta na. Aswk se nwng rang puisa ajina lama kwrwi wngwi tongkha hinkhe YouTube channel kaisa khulugwi bolong bolong khaprumbwi phunuk diba, aphuru kai nini rang watwi wawani watwi. Rose khaina hin khaima ba income ni lama se sajak twi wngthang se ble thuro. Tini mukut thus de ano thurojak ha ang tini Probhu ro ano borok gose rokha. Haiphano mwnwi rok ano nirok ta gose di. Nirok ano mwnwi raja ta hwndi haiphano ang debota ni thani ang gose nakha. Nwng jeswk phano ano raja hindi, hindi, hindi hwnwi request khai tongdi. Nwng hai kobor rokno bo borok raja hwnwi mani naharna hino. Nono le ang bektigoto mental hospital o twlangwi treatment kaham khe khairi naina muchungkha ta. Nono treatment khairiwi mental ni kunu report maya hinkhe o doctor rok bo doctor wngya phano si chukha. Koli jug. Koli jugo joto se bisi sondeho khaio he da. Omono nirok tasak sidi hinkhe ang nirokno sai rw sinai. Hwnkhe omo tasak khodi hinkhe omono off khainai. Off khai khe nwng chwngno proman phone rw sinai. Sai rw hwnai ta. Obono tasak khude, tamo nwng mo short film tei music video khaiphuru rogo shooting khailai phuru chaya wngwi, oimo off khaidi, off khaidi hima hai de ma tong. Aswk se nwng rwngo hinkhe camera bwskango khai phunukna ba, tangwi le abo kuna kuna beser beser khai phunukna nang hino. Nwng bo bura kohoi phano onek talented hai se. Mwnwi rok je kwthang tongnani ani bono proja pita hisabe gosewani bangwi tini ang rangchakni ai tini ti mukut je. Naila rang puisa lup wngmani kok thaisa thaini bo sakai se bini bukhukni rangchak richak atimang se kogwi tongo. Ang aphuru nini gana o tongma poti a nwng khwa khwa khe kok sai tongphuru pura bukhugo gupor tugwi rikhamu bwle. Plane bai do tubo na himwi do tubo na mwtai da flat chakhe rwkhai. International ni borok plane bai toi phai borok. Tabuk khai bini a tupi no plane bai se twi riphai se pu. O burani bokhorogo le gupor mangno wngna kubuino. Tangwi le aswk bokhorok nosto kok saka hino. Bini o kokrokno khwnawi kunu khunju o hapna moto da. Wngkha khailiya, bono rus khakya hinkhe ani bokhorok chulta nosto wngsinai, thangkha khailiya. Dolrok tinini bagwi video aswkno, norok o video no tumung chajagwi tongkha hinkhe jeswk mansak like, share, comment khailaidi. Kubuino dolrok chini YouTube family 10K subscribe complete wngkha, chwngbo bui hai aste aste YouTube family torwi tongkha haya da, hinkhe norok aswk khe support khlaima bagwi norokno belai belai khe hambai, hinkhe thangkha do dolrok.